الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد طيب كتاب لم يبدأ من الكتاب كتاب ثلاثة الأصول كريه الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله كما رأيت مولى مشروع الأصول الثلاثة tiga perkara pokok yang wajib kita ketahui. Kenapa kita wajib dikatakan wajib mengetahui tiga perkara pokok ini? Karena nanti kita akan ditanya nanti. Nanti kita akan ditanya tentang tiga perkara pokok ini ini materi pertanyaannya malaikat nanti tiga pertanyaan ini disebut apa fit fitnah kubur ya jangan kira kita sudah meninggal selesai ya seperti keyakinan orang-orang kafir ya mereka berkeyakinan meninggal selesai oleh karena itu jangan heran orang-orang kafir banyak yang bunuh bunuh diri dan keyakinan mereka mati ya selesai padahal di situ awal kengeri kengerian berat di sini beliau ingatkan kita bahwasanya tiga perkara pokok ini hukumnya wajib dan ini sudah beliau singgung di awal kitab ya. ketika membahas tentang al il al ilmu ya enggak empat perkara yang wajib kita pelajar, pelajari pelajari mukadima yang pertama wa huwa ma'rifatullah ma wa ma'rifatun nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam bil bil adillah. sudah beliau sudah sudah kasih kode di situ kita sudah baca alhamdulillah sekarang beliau masuk ke yang pertama ya al aslul awwal perkara pokok yang pertama Beliau bawakan dalam bentuk tanya jawab. Kata Syekh Muhammad Ibn Abdul Wahab rahimahullah. Fa'idha qila laka. Jika ditanyakan kepadamu. Ada yang tanya kamu. Man Siapa robbmu? Siapa robbmu? Apa kata, -kata Syekh? Fakul. Maka ucapkanlah. Rabbi Allah Rabbku adalah Allah. Alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin min ni'ami. Yang telah menterbiah diriku dan menterbiah seluruh alam semesta ini dengan nikmat-nikmatnya. Baik. Jadi ini beliau bawakan dalam bentuk tanya-jawab. Dan ini metode di antara metode nabawiyah. Ya, metode dari nabi, metode yang datang dari nabi sallallahu alaihi wasallam. Bentuk tanya jawab. Ya. Sama seperti kisah Jibril alaihi salam datang dalam bentuk wujud seorang lelaki yang sangat hitam rambutnya dan sangat putih pakaiannya. kita datang bertanya. Datang bertanya, Nabi jawab. Bertanya lagi, Nabi jawab. Terus sampai pulang, sampai pergi. Pergi lagi. Kemudian Nabi bertanya kepada Omar ketika itu. Tahukah kamu Omar siapa yang datang tadi? Oh, no, tidak tahu. Allahu Rasulu Alam. Maka Nabi jelaskan, Hada Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Hadis terhadap muslim dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Itu adalah Jibril. Atau ini adalah Jibril. Itu adalah Jibril. Dia datang yu'allimukum di mengajarkan kepada kalian agama kalian. Padahal dia cuma datang bertanya. Datang berta, bertanya. Maka apa? Ini di antara bentuk metode pengajaran, penyampaian ilmu tanya tanya jawab. Dan di antara faedah yang paling penting juga adalah boleh kita bertanya pada seorang alim walaupun kita sudah tahu jawaban Jawaban Ini kalian mestinya pakai ini. Mungkin kalian sudah pada ngerti paham ya tentang jawaban sebuah pertanyaan. Tapi kalau dilihat orang sekitar kita masih banyak yang belum ngerti. Nah, antum tulis kertas. Ya, jarang ya, tanya langsung jarang ya. Tulis kertas, tanyakan pertanyaan tersebut. Walaupun antum sudah tahu jawabannya. Ya Ahmad. Niatnya apa? Supaya orang dapat faedah. Orang dapat faedah. Contoh misalnya tentang sutra. Sutro orang sutro saja dia tidak tahu apa itu sutro hukumnya. Ya, sutronya saya tidak tahu. Jangan tanya apalagi hukum hukumnya. Ya. Antum sudah ngerti wajibnya memakai sut sutro. Ini yang kita pegang misalnya kita pilih pendapat tersebut. Eh, kita lihat banyak orang sholat tidak pakai sutro. Ayo, antum bertanya ke ustad nanti ustad jelas jelaskan. Nah, yang lain dapat faid faidah. Jadi jika ditanyakan kepadamu, man robbuk, siapa Robmu? Maka jawablah, robbi Allah. Robku adalah Allah yang telah mentarbiah diriku dan mentarbiah seluruh alam semesta ini dengan nikmat-nikmatnya. Ya. Menterbiah itu mencipta, ya, menguasai, mengatur. Ya. Dan terbiah ini ada dua. tarbiyah ammah dan tarbiyah khassah. Tarbiyah ammah semua dapat. Ya, coba lihat orang-orang kafir, makan juga. Ya. Dikasih rezeki juga, hidup juga. Ya. Bahkan tidak sedikit mereka yang bergeliman dengan harta. Ya, hewan-hewan, ya, ada rezekinya semua. Oleh karena itu Syekh bilang bini amih Jadi tarbiyah itu dengan nikmat-nikmat. Ya. Tapi ada tarbiyah ammah. Ini nikmat umum. Kita makan orang kafir makan, ya. Ya. Kita hidup orang kafir dikasih kehidupan juga. Kita bernafas orang kafir makan. Ini umum. Tidak ada bedanya antara kita dengan orang kafir bahkan dengan binatang sekalipun. Tarbiyah am ammah. Tapi ada namanya terbiah khos. Dan ini juga dengan nikmat yang khusus pula. Itu apa? Terbiah berupa keimanan. Hidayah. Kita bisa bertauhid. Kita bisa kenal sunnah. Berada di atas jalan para salafus salih. Oh, itu tarbiyah khassah yang tidak diberikan kepada orang lainnya. Keimanan misalnya. Orang kafir tidak dikasih. Ya. Tauhid. Orang musyrik. Tidak dapat. Sunnah. bidah. Ya. Ini tarbiyah khos. Nikmatnya khusus juga bahkan kata Syekh Abdul Rahman Ibn Nasir As-Sa'di rahimahullah ini rahasia kebanyakan doanya para nabi pakai kata Rob Robbi Robbana karena betul-betul dirasakannya itu terbiah Ya, Betul-betul mereka pahami terbiah khosoid dari Rabbul Alamin, Rabbi ja'al hadhal balada. Terus terus. Pake rob, rob, rob. Oh terbiak umum, misalnya mau dapat. <tik> Hewan dapat juga. Yang kita garis bawah ini. Terbiak khas. Ya. Dan ini juga nikmatnya khusus. Yang tidak diberikan kepada semua orang. Oleh karena itu di pembahasan Ar-Rahman Ar-Rahim itu dibedakan Ar-Rahman ya. Rahmatnya umum, luas mencakup semua. Semua dapat rahmat umum ini. Ya, bahkan binatang saja di dikasih di stel dia menyayangi anaknya, ya. Dia urus anaknya, dia kasih tete apa semua. Bayangkan. Tapi untuk Rahim Ar-Rahim ini khusus untuk orang-orang beriman. wa kana bil mu'minina rahiman. Tidak disebutkan rahmanan. Tapi rahim khusus. Bisa dipahami? Antum bisa dapat hidayah. Mondok itu terbiah khasa. Nikmat khusus. Ya. Semakin antum pahami ini. Ketika antum berdoa pakai rob. Rabbana atina fid dunia dan seterusnya. Doa-doa yang itu semakin dalam antum jiwa jiwa makna kata robbi nah ini, ini robbani yang telah mentarbiyah diriku dengan tarbiyah umum ammah dan khass wa robba jami'al alami dan mentarbiyah seluruh alam ya. Ya, kalau seluruh alam ya tarbiyah ammah ya nanti di situ baru ada yang itu semua bini amih oleh karena itu hidayah nikmat ya. Kenal sunnah ni nikmat bertauhid ni nikmat dari Allah Subhanahu wa taala semuanya. Wa ma bikum min nikmatin fa min Allah. Dia lah Rabbul alamin. Dia Allah Rabbul alamin. Kita puji alhamdulillah Rabbil alamin. Jadi nikmat yang Allah berikan kepada kita itu bentuk terbiak Allah kepada kita. Rabbul Alamin, -rab. ya. Dan bahkan bukan hanya terbiak amah, terbiak khusus. Sehingga kita dikasih nikmat-nikmat khusus. Ya. Yang tidak diberikan kepada orang lain. Dan inilah rahasia sir rahasia kebanyakan doa para nabi pakai kata rob, robbana atau robbi. wa huwa ma'budi. Ini terpisah-pisah ya karena syarah. Wa huwa ma'budi. Huwa kembali kepada Allah Subhanahu wa dan Allah lah ma'budi yang aku sembah. Asalnya si maf'ul. Ya. Kalau kita terjemahkan bebas sesembahanku, ya, sembahanku maksudnya yang aku Sembah. Si maf'ul, maf'ul, ma'bud. Dialah yang aku sembah. Ini is eh, eh ini is isbat. Saya tidak cukupkan wahwa huwa ma'budi titi tidak. Tapi ditambah annafi an nafi. Laisa li ma'budun siwa. Tidak ada untuk satu pun sembahan selain Allah. Maksudnya apa? Iya na'budu. Na Abu Coba lihat ini, Sheikh. Dalam ungkapan-ungkapan seperti ini saja? Biasa. <gulih> Wahwa ma'budi isbat. Tetapkan Allah yang sembah. Laisa li ma'budun siwa. Tidak ada satupun yang sembah selain Allah Subhanahu Wa Taala. Baru terwujud tahu? Tahu. Karena tanpa dua ini an-nafi wal isbat. Tidak dan inilah rukun dari kalimat Tauhid. Iaitu la, la, ilaha illallah. La ilaha annafi illallah is isma. Pegang ini. Pegang. Jangan sampai lepas. Tetapkan hanya untuk Allah. Tolak. Salam Allah. Itu baru Tauhid. Bisa dipahami? Ini sengaja diulang-ulang terus supaya kokoh. Ya, kokoh. Dikokohkan. Tidak akan mungkin terwujud tauhid tanpa dua ini. Tidak mungkin. Sudah kita jelaskan tak? Ya, Muhammad fil masjidnya. sudah. Ingat itu contoh. Ingat. Ya. Bisa dipahami? Baik. Wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Dan dialah Allah Subhanahu wa taala sembahan tidak ada satu pun sembahan untukku selain Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah makna dari La ilaha illallah. Tidak ada satu pun yang berhak disembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. Konsekuensinya apa? Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau ya Allah kami beribadah. Beribadah tidak kepada selain ya. Itu di dalam ilmu nahwu disebutkan iyyaka na'budu taqdimu ma haqquhu ta'khir ta yufidu at-takhsis. Mengedepankan sesuatu yang harusnya haknya dia diakhirkan itu melahirkan faedah at sis pengkhususan asalnya nak muduka susunan kalimatnya seperti itu fiil fa'il mafulun bihi dikedepankan iya ka berarti apa hanya kepada engkau ya Allah kami beribadah cukup tidak tidak kepada sana karena taksis itu apa itu tauhid harus kita tetapkan dan to tolak. Yang mau hanya kepada hanya kepada Engkau ya Allah kami beribadah nanti lain waktu dia beribadah juga kepada selain Allah. Baik. Jadi laisa li ma'bu lay, ma'budun siwa. Beliau gabungkan antara an-nafyu wal isbat. Bisa dipahami? Baik. Kemudian beliau sebutkan itu di mantan dalilnya dulu ya. Wa dalilu ya, wa dalil qawluhu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin. Di mantan seperti itu ya. Baik. Jadi wa huwa ma'budi laisa li ma'budu siwa wa dalilu qawluhu ta'ala. Sudah sebutkan sini wa dalilu qawluhu ta'ala dalil dalilnya firman Allah Subhanahu wa ta'ala baik alhamdulillahi rabbil alamin segala puji hanya milik Allah di ya, sini dia ya wa dalilu ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin segala puji hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala rabbul alamin jadi alhamdulillah sini alif lam ya yeah. ini mah ada disebut alif lam al istigraqiyah al jinsiyah alhamdulillah memang hamdun mufrad tapi alif lam alif lam ini maknanya apa menenggelamkan seluruh jenis puji-pujian maksudnya mencakup semua pujian sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala di sini para ulama dalam pembahasan akidah rinci ada puji, ada itu ada sesuatu pujian untuk makhluk tapi tidak cocok untuk Allah Subhanahu wa taala seperti misalnya kita. Kalau kita punya anak keturunan, wah itu bagus. Keturunan ya. Itu pujian. Ini untuk kita tapi untuk Allah tidak tidak cocok. Ya selalu para ulama menyebutkan sesuai dengan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Lillah lam sini lamul milk wal istihqaq untuk mendapat itu fatwa tsaniyah nanti. Ya. Kepemilikan dan hanya Allah yang berhak. Ya. Yang seluruh pujian itu hanya milik Allah Subhanahu wa ta'ala. kenapa? Allah Maha sempurna. Nama-nama, sifatnya sempurna, sempurna. Tidak ada cacat, kekurangan sedikit pun. Bisa dipahami? Dan itu milik Allah dan hanya Allah yang berhak. Siapa Allah? Rabbil Alamin. Ah, ini. Ya. Rabbul Alamin. Mencipta, menguasai, mengatur. Ya, alam. Alam semesta ini. Baru beliau jelaskan. Wa kullu ma siwallahi alam. Dan segala sesuatu selain Allah adalah alam. Ya. Segala sesuatu selain Allah adalah alam. وأنا واحدٌ من ذلك العالم.jadi الاعلامين ادله سجل السوادر سلين الله سبحانه وتعالى سجل سلين الله سبحانه وتعالى.طيب مخلوق مخلوقه يعني من ال اول سامحه الاعلامين واحدٌ من ذلك العالم saya kata sheikh salah satu dari العالم, Kita makhluk. Ya, kita mah, makhluk. Rabbul Alamin. Jadi bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala menterbiah seluruh alam semesta ini. Allah yang atur, Allah yang cipta. Ya, Allah yang terbiah, terbiah amma, terbiah khas. Tapi, bisa dipahami? Nah, Di sinilah kaitan antara rububiyah dan uluh. uluhiyah. Oleh karena itu dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala menghujahi orang-orang musyrikin dengan tauhid rububiyah. Dengan rububiyah yang mereka tetapkan. Nah, mereka kan kalau ditanya kaidah pertama di al qaidul Ar Arba. Dan ketika mereka tanya siapa yang mencipta? Allah. Siapa yang memberi rezeki? Allah. Ya. Siapa yang mengatur urusan? Allah. Ini mampu mereka tetapkan tauhid rubub rububiyah. Tepas uluhiyah ibadah. Nah, mereka musy musyrik dihujai. Ya. Faqul afala tatakun. Ya, di ayat dalil kaidah yang pertama di al-qaidun arba. Karena rububiyah, penetapan tauhid rububiyah mengharuskan orang untuk menetapkan tauhid uluhiyah. Ulu nikmat seluruhnya datang hanya dari Allah. Wa ma bikum min nikmati faminallahi semua nikmat dari awal sampai akhir yang kau rasakan, yang dirasakan oleh orang lain semua makhluk rasakan itu datangnya hanya dari Allah. Kok susah menetapkan ibadahnya untuk Allah? Kenapa susah? Apa susahnya? Iya nikmat yang langsung datang yang melalui perantara orang lain itu semuanya dari Allah. Ya. Bentuk tarbiyah Allah kepada kita. Bahkan banyak bentuknya tarbiyah khusus. Kenapa kita sulit menetapkan ibadahnya untuk Allah Subhanahu wa taala semata Bisa dipahami? Baik. Oleh karena itu antara hubungan antara kesyukuran dan ibadah tidak bisa lepas. Ya, balillaha fa'bud wa kum wa kum Bahkan hanya kepada Allah hendaknya kamu beribadah wa kum syakirin. dan jadilah engkau orang-orang yang bersyukur. Bersyukur. Kesyukuran yang benar adalah kesyukuran yang semakin ya, membuat seorang hamba Tunduk dan taat, ta'at. Beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadah yang benar adalah ibadah yang dibangun di atas kesyukur, kesyukuran. Jadi kita bertauhid kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu bentuk kesyukuran kita. Bayangkan semua nikmat. Semua nikmat. Hanya dari Allah. Jadi kita syukuri Allah dengan apa? Mentauh. Mentauhidkan Allah. Bukan sekadar ibadah tapi tauhid. Ya, beribadah hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ini semua kerana apa? Terbiah. Allah. Berupa nikmat-nikmat yang tidak terhingga, tidak terhitung. Ya, kalau kita membahas ya, pembahasan tentang kesyukuran, ya, pasti disebut itu. Ya, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ya. Itu untuk apa? Agar kita wujudkan ibadah ibadah yang murni kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu boleh sebutkan dua perkara ini. Ya. Fa idza qila man rabbuk Fakul Rabbi Allah Alladhi Rabbani Wa Rabbah Jami'al Alamina Bini Amin Wa huwa Ma'bu Ma'budi Dari ma'budu siwa Boleh hubungkan antara Antara Rabb Dan Ma'bud Rububiyah dan ulu, Uluh Uluhiyah Tidak bisa lepas Tidak bisa Lepas ya. Karena tarbiyah Allah Subhanahu SWT kepada kita Berupa nikmat-nikmat yang tidak terhingga Tidak terhitung Dari awal sampai akhir itu keharusannya apa? Agar kita mewujudkan kesyukuran berupa ibadah, ibadah yang murni hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Bisa dipahami? Ya bukan sekedar menikmati, menikmati ya, ujung-ujungnya kafir. Ya, menentang. Ya. Bisa dipahami? Melakukan kesyirikan, menyerahkan ibadah kepada selain Allah. Ya. Jadi sangat adil dan sangat pantas ketika Allah hukum mereka di akhirat dengan apa? Kekal di dalam neraka. Karena kenapa? Di dunia luar biasa dikasih fasilitas nikmat ya, tak terhingga, tak terhenti, tidak ada putusnya. Ya. Malah mereka gunakan untuk kufur ya dan melakukan kesyirik kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya bisa dipahami pembahasan Syekh sini. Jadi beliau menyebutkan ya rububiyah tarbiyah kemudian langsung beliau sebutkan wa huwa ma'budi Allah itu Rabbku dan sem sembahanku tidak ada untuk kusembahan selain Allah Subhanahu wa taala tapi ingat dalam mewujudkan ibadah kita butuh banyak berdoa banyak isti'anah minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala Inilah rahasia kenapa Allah Subhanahu wa taala menggabungkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita tidak akan mungkin mewujudkan ibadah apapun. Apalagi ibadah tauhid yang murni hanya untuk Allah tanpa pertolongan Allah. La haula wala illa billah. Tidak ada satu. Jadi jangan ada kita bersombong kita dapat hidayah, bisa bertauhid karena sunnah karena saya memang pintar jaguna. Tidak ada seperti itu. Semua itu murni semata keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. Tarbiyah Allah ammah dan khass. Ya. Kalau kita mau hitung-hitung, kalau kita dihitung, kita dosa kita, kita disiksa karena dosa kita ya sudah habis kita semua. Dan suka bumi ini. Ya, kalau kita mau dihitung-hitung, ya. Apa yang kita mau banggakan? Kita satu kali dosa, apa dosa besar mungkin. Okay. Allah siksa langsung, selesai. Ya. Bisa dipahami? Baik. Jadi ini uh, apa? Awal dari pokok yang pertama. Ya, al-aslul awal yaitu ma'rifatullah. Ya, ma'rifatullah. Ma Jadi beliau sebutkan uh, materinya kemudian sebutkan dalil-dalilnya. Jadi jika kamu ditanya siapa robmu, maka jawab Robbiyallah. Ya Rabbku adalah Allah Subhanahu wa taala. Yang mencipta, mengatur saya, memberi rezeki saya adalah Allah Subhanahu wa taala. Alladhi rabbani wa rabbajami'al alamin. Bini amiin. Ya, baru setelah itu tetapkan wa huwa ma'bud ma'budi. Ya. Kalau orang kafir, dahulu orang musyrik dahulu menetapkan Allah Rabb. Rububiyyah Allah mereka tetapkan, tapi menetapkan bahasanya hanya Allah yang mereka sembah. Tidak mau. Bahkan mengucapkan la ilaha illallah saja tidak mau. Tidak mau. Karena mereka tahu betul kapan ucapkan la ilaha illallah berarti ibadah hanya untuk Allah. Tinggalkan la ta'uzza mana dan berhala-berhala mereka. <laughs> tidak bisa lagi. Baik. Ya, bisa dipahami ya? Baik. Oke, okay, kita lanjut insyaallah di pertemuan selanjutnya beliau akan menjelaskan kepada kita bagaimana kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa kita mengenal Allah? Bima arafta rabbak. Bagaimana caranya kita mengenal Rabb kita? Ya, Allah Subhanahu wa taala. Ya, nanti disebutkan bi ayatihi wa makhluqat nanti insyaallah ya. Baik sekian. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.